Link tiv tov tshiab tshiab los yog tias link tiv tov los ntev lawm los xij na yom, tsis paub tias yuav tso video lub sij hawm twg, ua tau video ces tso, tias muaj video lawm ces yeej tso pais xwb, tsis paub tias yuav tso lub sij hawm twg es tso mus lawm los nyob view tsis nce thiab zoo li tsis muaj neeg pom, zoo li raug pis kav mos heem. Vim nej tsis paub tias yuav tso sij hawm twg, nej tsis paub xaiv sij hawm tso video, tsis paub tias yuav tso sij hawm twg es thiaj li yuav muaj neeg pom peb cov video. Los ntawm no kuv Tag Loob Sua muab li ntawm peb kheeb nplav tias peb lub sij hawm ntawm no coj los qhia rau nej hais tias nej khuam tso video rau hauv TikTok qhov no nyob rau lub sij hawm twg mus rau lub sij hawm twg es thaum tso mus lawm thiaj li yuav muaj neeg pom peb cov video thiab thiaj li yuav nce nyob view TikTok thiab yuav nam xo mus rau kuj tib neeg los los saib nyob rau lub sij hawm ntawd na yom. Ntawm no yog peb lub sij hawm uas zoo thaum peb paub tias tso rau lub sij hawm twg mus rau lub sij hawm twg lawm nyob view ntawm peb cov video yuav tsum nce li no na. Yog li ntawd tsis txhob nco qab, ua ntej yuav mus saib kuv cov sij hawm nyob rau ntawm no, tsis txhob nco qab kov npam rhwv kuv daim video ntawm no cia thiab tsis txhob nco qab comment pem kam las txais thiab li post kuv daim video thiab muab kuv like kuv share pub rau kuv Tag Loob Sua daim video ntawm no thiab. Peb vib thim tso video li cas rau hauv TikTok tias yuav tso lub sij hawm twg rau lub sij hawm twg xws li mus paub vib thim thib ib tias kheeb nplav thib ntawm no kiag na. Xws li lub sij hawm thib ib ntawm no nyob rau lub sij hawm thaum sawv ntxov. Thaum lub sij hawm thaum sawv ntxov ntawm no peb yuav tsum tso kom tau li ntawm thaum 6 moos mus txog thaum 8 moos. Nyob rau thaum 6 moos mus txog thaum 8 moos sawv ntxov ntawm no, tsam nej yuav tso nyob rau thaum 7 moos los tau, 8 moos los tau na, los tias thaum 6 moos tso kom tau thaum 6 moos has 8 moos ntawm no, txhob pub dhau 8 moos, txhob pub dhau 8 moos saud na yom, es tso kom tau thaum 7 moos ntawd los tias 8 moos ntawd. Thaum nej tso tau li ntawm no lawm yuav muaj neeg pom nyob rau lub sij hawm thaum sawv ntxov ntawm no vim lawv sawv kawg los lawv yuav kov xov tooj nyob rau lub sij hawm thaum ntawm no. Lub sij hawm thib ob ntawm no yog lub sij hawm uas zoo tshaj plaws nyob rau thaum yav tav su, xws li lub sij hawm thib ob ntawm no, tso kom tau thaum 11 moos has 2 moos na, 11 moos pais txog rau thaum 2 moos yuav tsum tso kom tau video nyob rau lub sij hawm ntawm no thiab. Yog ib lub sij hawm uas muaj tib neeg los saib peb cov video thiab yog ib lub sij hawm uas zoo rau peb cov los ua TikTok thiab los tso video ntawm no yom. Yuav tsum tso kom tau lub sij hawm thaum 11 moos has 2 moos ntawm no yuav ua rau peb cov video muaj neeg pom thiab yuav nce nyob view na. Mus rau lub sij hawm thib peb ntawm no yog lub sij hawm uas zoo rau peb cov uas los leej TikTok ntawm no thiab xam lav cov mws maj thiab mws kauj na yom. Lub sij hawm thib peb ntawm no yog ib lub sij hawm uas kuv ntseeg tau tias peb yuav tsum vaj thiab na yom, tiam sis yog cov uas nej ua hauj lwm no ces tej zaum tsis tshua vaj thiab, nej mam li xav tias yuav tso lub sij hawm rau lub sij hawm twg na. Xws lub sij hawm thaum lub sij hawm thib peb ntawm no yog tso thaum lub sij hawm thaum uas 18 moos has 22 moos, yog lub sij hawm thaum uas 6 moos has 10 moos tsaus ntuj ntawm no, yog lub sij hawm thaum uas cov tib neeg los saib peb cov video thiab cov tib neeg los kov xov tooj muaj feem coob tias los pom peb cov video na. Tsis txhob nco qab peb lub sij hawm ntawm no na, xws li thaum sawv ntxov 6 moos has 8 moos yog thaum tav su, tso lub sij hawm thib ob thaum 11 moos has 2 moos, lub sij hawm thib peb yog tso thaum 6 moos has 10 moos na. Ok, lub sij hawm ntawm no peb lub sij hawm ntawm no yog peb lub sij hawm yuav pab tau rau peb cov video thiab peb tshooj TikTok yom. Tiam sis twb tso li ntawm no los tiam sis mas txawm ho tsis muaj neeg pom peb cov video thiab puas yog hais tias nws tseem tshuav qhov twg thiab ne yom. Xws li thaum nej paub tias yuav tso lub sij hawm twg mus rau lub sij hawm twg lawm, tseem ceeb thiab xam khas tshaj plaws yog peb cov video xwb na. TikTok lawv tsis tau lwj hais tias peb tso thwj toob sij hawm thiab no, los yog hais tias peb tso mus lawm raug sij hawm ne yom. Nej tsum paub hais tias nej cov video ntawd thaum nej tso mus lawm es tib neeg ho puas yuav nyiam thiab puas yuav keb qhais tau tib neeg tias thaum peb tso kiag mus lawm es tib neeg ho puas yuav nyiam puas yuav los saib no na. Ces nej tsum paub tias tseem ceeb tias peb cov video peb ua pais lawm yuav tsum muaj khon na phaj thiab yuav tsum muaj paj nyoj, yuav tsum keb qhais npa has tau tus tib neeg uas los saib peb daim video ntawm no lawv thiaj yuav pob share tau pais comment thiab los txaus peb. Yog thaum nej ua tau li no yuav pab tau rau nej tshooj TikTok thiab txawm nej yuav los leej TikTok tshiab tshiab thiab los leej TikTok ntev los yuav pab tau rau nej tshooj TikTok, nej yuav muaj phub tiv tam los txaus nej thiab yuav muaj nyob view los nce txhua txhua lub hli thiab txhua txhua zaus uas thaum nej tso video mus lawm. Ib kheej nplav uas zoo tshaj plaws nej tsum paub tias yuav ua cov video zoo li cas tib neeg thiaj li yuav nyiam nej na.